Es cov ntseeg uas nyob nim no, kuv yog tus uas muaj siab daws thaum peb thiaj cia siab los cuag koj. Tej uas peb ntseeg tej ntawd ntxhov khov kho, peb yuav nco ntsoov koj tshav ntuj. Peb los qhuas koj, peb los hwm koj, peb tau zaum nyob kaj siab lug. Vajtswv kom twb pab peb kawg nkaus, nim no peb txhob caum pem koj. Koj lub sawv daws cov hluas cov laus, kom txib Yexus los theej txog. Tswv Yexus tuaj saum tus ntoo khaub lig, nws tsis khuv xim nws txoj sia. Peb cov ntseeg thiaj yuav tsis caum txim, peb ua Vajtswv haiv neeg tiag. Peb tsis kom nrog tus ntsuj plig kav tag nrho peb siab peb ntsws. Peb yuav cia nws kav huv tib si, peb muab txhua yam tso rau nws. Peb yuav coj lub neej raws koj siab nyiam, thov koj qhia thiab thov koj ntuas. Peb yuav nyob hauv koj lub xub ntiag ib sim neej mus tso siab pluag. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 16 thiab 17 nws hais li no: Nej yuav tsum niaj hnub zoo siab, nej yuav tsum thov Vajtswv tsis tseg tsis tu. Txawm yog nej raug kev txom nyem thiab tau zoo los nej yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Vajtswv xav kom nej txhua tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm ua tej no. Peb ua Vajtswv tsaug txawm yog tias ua li hais peb niam nws muaj mob los Vajtswv kuj tsom kwm nws ib lub xyoos dhau ib lub xyoos thiab peb ua Vajtswv tsaug thiab. Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb hais tias txawm yog peb tau zoo thiab txom nyem los kom peb yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Peb ua Vajtswv tsaug tshwj xeeb tshaj plaws li uas xyoo no yog ib xyoo uas zoo, es ua li hais xyoo no yog ib xyoo uas ua rau peb los muaj lub xyoo tshiab. Vim hais tias niam los ntseeg Vajtswv thiab dab laug txij nkawd los ntseeg Vajtswv ces yog ib lub yam uas zoo rau peb uas peb sawv daws cov me nyuam tag nrho, tej hlob tej yau huv tsis tshua li kev tau tuaj ua ke rau ntawm no es peb thiaj tuaj koom ua kev zoo siab txais tos lub xyoo tshiab thiab xa lub xyoo los mus peb ua Vajtswv tsaug. Es txawm yog Vajtswv tsom kwm peb li cas los kom peb sawv daws nco qab ntsoov thiab ua Vajtswv tsaug. Ces peb nco Vajtswv tus txiaj tus ntsig li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb no niam, niam, tag nrho cov me nyuam, kuv niam, tag nrho cov me nyuam, cov xeeb ntxwv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv sawv daws, peb tuaj koom ua peb caug ntawm no thiab peb sawv daws tuaj koom ua birthday rau koj, ces rau koj paub li ntawd. Ua tsis yog, yog peb ua birthday rau koj tias muaj koj ua niam ces koj nyob qhov no es koj hais koj tsom kwm tag nrho koj ib tse xeeb ntxwv puv lub tsev no tas yog koj xeeb ntxwv, koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv xeeb ntxwv, tag nrho sawv daws huv si tuaj ua ke peb tuaj ua birthday rau koj ces rau koj paub li ntawd. Hu nkauj tso, ua tom koj hu nkauj tso, koj tsis tau pas. Qhov twg los kom tau noj tau haus, tus twg los tsheej haj, tus twg los Ua Vajtswv tsaug thiab ua koj tsaug niam, koj muaj txheej ntxwv coob coob es tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv, tej ntxhais tej vauv xeeb ntxwv tag nrho sawv daws tuaj no yog tuaj ua kev zoo siab pub rau koj xwb os. Ces peb, nej sawv daws hu nkauj rau niam tais, peb hu nkauj na, ok, ces mam li Birthday, grandma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear grandma. Happy birthday to you. Ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug tag nrho cov me nyuam no sawv daws tuaj no yog txoj kev nyuj thiab kev coob tag nrho sawv daws tuaj.